Evans gynt yr Seintiau. Billingham o bellter, mae'n chi taro nhw. Bobl bach, mae'n chi taro nhw. Lily Billingham i Caerdydd. Os dim angen gwahoddiad arall i hi o gwmpas y adal Cosby fan'na, un peth sydd ar ei feddwl hi. Owen i Caerdydd, Lightfoot. Newydd ymuno o'r Exam sydd ar draws Barry. Yng nghanol popeth, yng nghanol y cwrt. Dawr ergyd, wel am gyfle i Olden, Mackenzie Olden. Wel, oedd digon amser gyda hi, fi'n credu un o'i cymryd cyffyrddiad. Os ti'n asesu'r gêm, angen yr amddiffyn bod llawer fwy dyn. Barry yn croesi, Caerdydd yn pwyso, Shannon Evans yno. Yn camu o'r cefn, Billingham eto. O, maen nhw'n mynd syth at y golgeidfod ar hyn o bryd. Do'n i yn hoffi gweld y ffordd oedd Mackenzie Olden yn dilyn mewn fel pob blaenwr da. Helen Evans, gynt o'r Seintiau Newydd, ar garlam, Barry yn cyrraedd, Billingham yno hefyd. Evans at Billingham. Ond mor beryglus, Barry hefyd. Mae'n chreuwyr peryglus, bob man dros y bar mae'n mynd. Siom mewn ffordd ar ôl y gwaith caled gan Evans o'n i'n gweld fan hyn. Gyda just safon y passes mewn i Billingham, a wedyn Billingham, falle ddim y pas gorau mewn i Barry, ond eto just falle dwyster sydd angen yn gwasgu fan'na. Nawr mae Caerdydd yn glir Olden. Barry, postyn pella. Gosod i ar draws y gol. Elliot, ydych chi'n mestyn i choes. Chwarae teg, bench da wedyn yn diwedd. Caerdydd mor gyfarwydd â rheoli pethau yn y gyngler yma. A maen nhw dan bwys eto. Tir. O, mae'n achosi pob math o broblemau. A mae'n gymorth yn cyrraedd hefyd. Y bas yn un drwt. Oedd hi'n gweld bod angen mynd i ochr y cwrt Cosby. Yn darganfod Leah Lewis, y capten. Wel, oedd y pas mewn i Lewis ddim yr un gorau fan hyn, edrych arno fe. Mae'n really anodd i ddelio gyda. So nath Lewis just codi yn ôl mewn i safle, a oedd pob hawl gyda Francis Jones i fynd am hwnna chwarae teg. O, dryswch! Mae'n y gol! Mae'n chwalfa yn y cefn, a mae Seintiau Newydd wedi sgorio. Chamberlain yn oedi, y Seintiau yn taro, Chantel Tir yn rhoi'r Seintiau ar y blaen, yn erbyn y pencampwyr. Os na stori ryfeddol ar benwythnos agoriadol y gyngrair, mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Ti'n cymryd gormod o amser fan'na i fi, Chamberlain. Ti'n gwybod, unwaith ti wedi pasio allan, ti ar fi'n derbyn yn ôl, dyle bod ti'n gwybod yn syth nawr fan hyn, beth chi moyn. Dyle bod Chamberlain yn gwneud gymaint yn well, dim esgusodion yn y gwall. Barry yn sydyn i Caerdydd mewn i'r cwt, Fiona Barry yn edrych am gymorth dros y bar gan Billingham. A'r ymateb yn dweud y cyfan. Caerdydd. Chi'n i ddisgwyl mwy o hyn nawr, byddwch chi'n tybio yn y munudiau diwetha. Bobl bach am eiliad, o'n i'n meddwl bod o'n i gol i'w rwyd ei hun. Dramatig dros ben, dros y bar raddi.